Khapangni takhoktai bukhukchong puilano lamsago khakchangmani khorango hake tini phaidi sing kaitorni ilembakni kogrongno tui cheng khnalayana omongkha ang bahaike jisuni thani langma katal mannai ek johon chapter 1 verse 9 no haikni chho phiaba chung kaitorni thani chini sumchok bosike bo koknargoi soike nainai hake bojini somchok rokno nakarnai phia chung bebak samong khamia khlaimano susanai Ezekiel chapter 36 verse 26 o haikli chho ang norokno bakha katal bai wan sukmung katal ternai ang norokni bakha holong haino tlangnai te norokno kok nanai bakharanai te verse 27 no sawo ang ani pholano norokni bisingo tonoi ani ragderok te dagi marok tuikhe himrinai 2 Corinth chapter 5 verse 17 no haikni so khoroksakhano Kristo bai thancha ungkheno bo borok katal ungkha kecamthangi katal phai sokphai omongkha ang bahaike langma katal mannai Kristo Jisuni bisingtui hake belekena hambai paithak jaranai